Икки! Үс! Баттаатыбыт! Дьэ бу курдук долгутуулаах түгэн Сунтаар Олоҥхо дойдутугар тоҕус оһуордаах түһүлгэ тосхойун кылаан кыйылаҕынан Никандр Тимофеев ааттанна. Үөһэттэн Сибиэрэп оҕонньорбут Сунтаарга төрөөбүт тыл сылыгар туһааннаан тыл сүмэтин иҥэриммит күндү киһибитигэр кыайыыны биэрбитэ ытык бэлиэ. Олох итиксиэм дии санаабатаҕым чиэһинэ эттэхпинэ оҕонньор ото үөһэттэн көрө сылдьара буолла. Иһин тиксэрдэ дуу хайдах бу Бу тэрээһини Сунтаар улууһа көҕүлээн, тумус туттар Матвей Епсеевпит өйөөн, төрүттэһэн быйыл бириис пуондатыгар биир мөлүйүөн солкуойу көмө оҥорбутугар улахан махталлаахпыт. Оҕо дьоҥҥо кыайыылааҕынан Сиэйэттэн оһуохайдьыт Дьудьугуров буолла. Бэһис класспыттан оһуохайдыыбын. Уонна бастакы халааччы Ефимова Мария Николаевна кини миин оһуохайга хайаабыта, үөрэппитэ. А так бу улаатан баран улахан махтал кимиэхэ тириэтиэх маара Компудова Марина Владимировна. Тоҕус оһуордаах түһүлгэ тоҕус көрүҥтэн былырыҥҥыттан оһуохайы уратытык тутан 100 тыһыынча холкуой бириистиибит. Далбар этээччинэн Үөһэ Бүлүүттэн Надежда Николаева буолла. Үөрүүм муҥура улахан. Сунтаар сиригэр мин өрүү сылдьабын. Уонна Маар күөлгэ бараммын эмиэ далбар буолан кыһыл көмүс ылбыттаахпын. Икки күн устата тоҕус улуустан 638 кыттааччы кэлэн ырыаны-тойугу эҥсилитэн, үҥкүүлээн, үгэлээн, муусукалаан, чабырҕахтаан, саха быһаҕын тургутан көрөн, оһуохайдаан ыһыаҕы анатар күннэр өрөгөйдөөтүлэр. Саамай кыра кыттааччы түөрт саастаах, онтон саамай аҕа саастааҕынан 93 саастаах Мария Чокурова ааттанна. Уолаттар олох үчүгэйдик түмсүүлээхтик үҥкүүлүүр курдук хоруналлара бу үчүгэй. Дьүүллүүр сүбэ куораттан, Ньурбаттан, Сунтаартан кэлэн бэрт таһаарыылаах үлэ барда. Онтон биирдэстэрэ Тимир ууһа Дабайар Ус. Саха культуратын, саха ис кэрэтин туругун көрдөрөр уонна сайыннарар тэрээһин буолла. Былырыын тоҕус оһуордаах түһүлгэ кэрэ бэлиэтэ дьүкээбил буолбут буоллаҕына, быйыл кырачаан кэскили ыччаттарбыт. Кинилэр оһуор үҥкүүтүн эттэригэр, сүрэхтэригэр, өйдөрүгэр илдьэ сылдьаллара тэрээһин суолтата буоллаҕа. Тускулаана Горохова, Габельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.